Aikari a itura ria Didiroku Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga marokerire ndeto ya kieha thutha wa kuhithukia mwiri wa mundurume wa ukuru wa miaka 60 ucunjurite nyumba-ini yake kurumirira ngucanio ya mucii. Kuringana na cibu wa itura riri Henry Kariuki, mutigaire Alexander Nzomo ni arekuagira mutumia wake wa ukuru wa miaka 55 ni atumite ndugu ya wendo na mwanake wa ukuru wa miaka 22 na agicoka kura riboti wabici-ini yake indi umuthi arokire kwiruta muoyo. Yamatikire akwita ni mutumia wake athire guikara itora ritauri ya mithuthi-ini kuni kwathire akioya kamwana kanini na no gaguka tika mwana gaturite guku mena maikara na nyina wako riu mutumia wake na nyina waka mwana akamaruta wira umwe wa kwendia nyanya koguo na njira ni mokire kamwana kaja gucera kwa mutumia uyu wa Sanda matika makuoya na magigia ndugu ya wendo koguo nducire wakinyire Sanda ni aiguire aturwo muno na ni mumite mathiite nginya kuna mwanake wake tondu ni gwaruo tondu mwanake wake nginya ni mukurukira kamwana kau. Muthi wa gatatu kiumia-ini giki Nzomo ni atharikire mukanabanga na kumutihia kumana na ndeto ino no agicoka kuga ni atigana nao mendane gutekumenyekana ni egucoka erute muoyo. Uboro wake mwanake nini rundu mwanake no muthuri no kinya akigwa mutumia wake wethondeka mundu kanini kumukirai akaigua anyitwo ni stress na akona batiagereire ona kabangira kiethete warika yake arona tumabitia akoro no guo itondiki uyi akoni horo wa mane arabithetie mundu ni akietha mundu warika yake. Ni giko kiria gikumithitio ni aikari a itura riri makioria gitumi kia Nzomo kwiruta muoyo ni undu wa wendo o riri ciiko cia andu kwiruta muoyo ithiete na mbere na kuongerereka kaunti-ini ya Kirinyaga. Wananchi waweze kuvumiliana na pia nikiomba sana sana hii miaka ya uzeeni, ukiona mumekosana na bwana yako, enda utafute wazee. Iko wazee wale wanakaa kwenye mambo ya ndoa zenu pale, muweze kuongea, muweze kusikizana, sababu lazima tukae na kuvumiliana. Hii maisha hakuna jambo jingine isipokuwa tuvumiliane. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Didiroku Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Gitagwo Wainaina wa Kierie.